Assalamu alaikum, hürmetli körermendir, tört tülük mal sier kaum, arnağa hoş geldinizdir. Bugünkü tüsürlümde Taraz qalasındağı Jambıl Aser mal bazarındamız, narıqtağı ır qarabağalarımen tanıs bolamız. Arnağa tirkelmegen bolsağınızdar tirkelip, like basıp, komentariya jazıp oturuñızdar. Jaña videolardı jiberip almaq üçin qoñırau şana basıp, dostlarınızmen bölisuwdi umutpañızdar. Bugün 3-nji Nawruz 2024-nji jıl. Bugünkü demalıs günleriniz sätte ötsin. Bay kuvatlı bolayık. 700 mıñ sırap atır. Üç seksen mıñdan оптом. Üç bas. Üçеу ma? Üç bas eken. Kay jakke? Taraz ba? Taraz mesine. Erkek buzaular. Üç bas sıyır 1.200.000'ge satıldı. Екі жүз жиырма мыңнан сұрап отыр. Бір жасқа толған еркек бұзаулар саудалары бар екен. Екі жүз жиырма мың екен. Қанша бас аға? Қанша бас? 16 бас па? 16 бас бар екен. 220 мыңнан саудалары бар екен. Абай тік екен. Буаз сиыр 280 сұрап отыр. Неше туған екен бұл? 4 туған сиыр. Екі жүз сексен сұрап жатыр, саудасы бар екен. Төрт жүз сексен мыңнан сұрап жатыр. Бір жасар қалар екен. Төрт бас. Жеті жүз екі. Төрт жүз жиырма төрт. Төрт жүз жиырма төрт. Тоқсан алты. Тоқсан алты. Қырық тоғыз. Қырық тоғыз. Хабарласыңыздар. Саудасы бар ғой? Саудасы бар. Саудалар бар екен. Бір жасқа толғандар ма олар? Мынау апрель. Ноябрьде бірге толды. Бірінші. Жуалын келген. Төрт бас. Хабарласыңыздар. Саудалар бар. Beş yüz elu mıñ sırap atır. Bızau men. Törtinchi bızau eken. On bes litr deseti bar eken. Saudası bar. Еркек ау бұзау, ә? Еркек бұзау екен. Қай жақ кеғыр? Жуалым кеген көрінейм. Жет жүз бір? Жүз алпыс бір. Жүз алпыс бір? Сексен төрт он сегіз. Сексен төрт он сегіз. Хабарласыңыздар. Саудасы бар екен. Берекесін берсін аға саудаңызды. 260. 260 мыңнан екен. Бірге толғандар ма болады? Бірге толған, бірге қатарасы. Бірге толған, бір жарым жасар екен. Міне егесін обрачка түсіріп қой. Қазарап бар. 260 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар екен.
8 707. 357. 357. 63 17. 63 17. Хабарласыңыздар. Қай жатке? Бурный. Бурный. Жуалым кеген. 260 мыңнан екі бас. Бір жасар, бір жарым жасар тұқа. Сатылмады ма? Сатылмады. Я ватыр, қаласын. 800 мың сұрауады. Бұз ауыл сиырлар. Сүт қанша деп отыр? Қанша деп отыр? 17. 17, 16 литр сүті бар екен. Зау бар мен. Бұл неше туған? 3 туған сыйлар. 3 туған ба? Арза, Свет 2 туған, мыналар 3 туған. Сондай сыйлар. 3 туған сыйлар екен. Шеткісі швед. 800 мыңнан сұрап отыр, саудалары бар екен. 16, 17 литр сүті бар екен. 8-7-7. 005. 005. 05. 05. 19. 19. Хабарласыңыздар. Тараз мес неген? 3 бас. Сүтті сиырлар. 16-17 литр сүті бар екен. 3 туған сиырлар екен. 600 мың сұрап отыр. 2 туған екен. Бұл қанша литр сүт беріп отыр? 14-15 жайынан беріп отыр. 14-15 литр сүті бар екен жайынан. Әдемі. Хабарласыңыздар. Берекесін берсін. 3 бас 800 мыңнан сұрап отыр. Бұзаулары. Қонақтан қызыққан адамда болса, хабарласыңыздар. 4 туған. 470 мың сұрап отыр. Ұрғашы ма бұзау? Ұрғашы екен бұзау. 430 мың беріп отыр екен. Сүт қанша береді? 16 литр ма? 16 литр сүті бар екен, гарантия дейді. Төрт туған сиыр екен. Сегіз, жеті, жетпіс бір. 873 93 61 93 61 хабарласыңыздар. Жуалым келген. Еркек бұзаулар. Бір жасар екен. Қай жат кен? Рудская екен. Үш жүз мың сұрап отыр. Бұзаусыз сиыр. Мынан екен 4 бас. Неше жасар бол? 2-ге толады. 4 бас. Қай жатқа? Қай жатқа? Байқадам деген 4 бас. 300 мыңнан сұрап отыр, саудалар бар екен.
жуалы шақпағатан кекен. Қаншадан сұрап отырсың? 250 мыңнан сұрап отыр екен. Саудалары бар екен. Шақпағатан кекен, жуалы. 6 бас. Неше айлықтар бұлар? Бірге толғандар ма? Жоқ, бірге толмаған. 10 айлық, 11 айлық. 10 ай, 11 айлықтар екен. 250 мыңнан сұрап отыр. Саудалар бар екен. 847 501 1988 хабарласыңыздар. Туалым келген, шақпағатан келген. 6 бас қой, 6 бас. Берекесін берсін саудаларыңыз. 360 мыңнан сұрап отыр. 3% екен. Неше жасар бала? 200 жасар екен. 360 мыңнан. Қай жаққа? Ровный екен. 3 бас па? Иә. 3 бас. 220 мыңнан сұрап отыр екен. Бірге толмағандар екен. 220 мыңнан. 3 бас. Саудалар бар. Ровный екен. 8705. 616. 39-33. Ай, берекем, саудан берекесін берсін. 220 мыңнан сұрап отыр. Бір жасар. 3 бас екен. 3 бас. 360 мыңнан. Саудалар бар. Хабарласыңыздар осы номерге. 220 мыңнан сұрап отыр. Еркек бұзаулар. Саудасы бар екен. Бұзау ұрғаш ма? Бұзау ұрғашы. Нешінші бұзау? Үшінші бұзау болып. Үшінші бұзау екен. 10 литр сүті бар. 10? 10 литр сүті. 10 литр сүті бар екен. Үшінші бұзау екен. Ұрғашы бұзау. Қай жақ ке? Бас. Түлкі бас? Түлкі бас. Ванып кім екен? 707 712 712 52 87 52 87 хабарласыңыздар, саудасы бар. Берекесін берсін оны. 11 бас қалар, еркек қалар. 400 мыңнан бірыңғай сұрап отыр. Бір жарым екі жасарлар екен. 2 ма? Мына 2 деді. 400 мыңнан. 400 мыңнан сұрап отыр. Бір жарым екі жасарлар екен. 1.150.000 алыпты. Бұзаулы сиыр. Ұрғашы ма бұзау? Ұрғашы екен бұзау. 30 литр сүті бар екен. Берекесін берсін.
әуле көлді 420 мың сұрап отыр. Мынаны апты 4 бас. Мына бұзау мен ғой. 3 бұқа. Бір сиырлы бұзау алыпты. 20 мыңнан. Жаман кабинет. 470 мыңға сатылды. Неше жасар болып қалар? 2 жасар ма? 530 деп атты. 530 мың. Ана қарашы. 500. 500 мың екен. Мың сұрап отыр. Саудалары бар екен. 470 мыңға сатылды. Шеткісі. Еркек бұзаулар 260 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар екен. Бірге толған бабы? Бірге толған. Саудан берекесін берсін. 260 мыңнан сұрап отыр. Екінші бұзау. 380 дедің ба? 380 мың сұрап отыр. Саудасы бар ғой? Саудасы бар екен. Бұзау еркек бар ғашы ма? Ұрғашы екен бұзау. Сүт қанша береді? 5-6 литр сүт бар. 5-6 литр сүті бар екен. Қай жаққа? Қанша досың? 380 сұрап отыр. 1 миллион сұрап отыр екен. Галштин сиыры 1 миллион сұрап отыр. Саудасы бар ғой, иә? Иә, иә, бар. Саудасы бар, буаз сиыр екен. Неше туған бұл? Ең туады. Ең туады екен, біріншісін. Қай жақ деп оның? Байзақ ол. Байзақтық екен. Жүз сексен мыңнан екен. Еркек бұзаулар. Неше айлықтар бұлар ағамыз? 9 айлықтар екен. 180 мыңнан саудалар бар. Неше апталық? Неше апталық? Бір жарым апталық қой. Бір жарым апталық қой. Бір жарым апталық екен. 60 мыңнан сұрап отыр. Қай жақ кел? Қарагемер. Қарагемер екен. 70 мың ба? Еркек бұзау. 70 мың сұрап отыр екен. Қай жақ кел? Байзақ ке ма? Байзақ келген. 70 мың сұрап отыр.